Бон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд. Адӕм хъӕр-хъӕлӕба кӕнынц, хӕстӕджытӕ сӕ сӕ къухтӕй нал уадзынц, полицийӕгтӕ фӕкъӕрцхъусдӕр сты. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон тӕрхондоны дыууӕ ирон лӕппуйы тыххӕй уынаффӕ рахастой. Дзӕуджыхъӕуы зӕронддӕр скъолатӕй иу бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ бакодта ног ахуыры азы. Кадджын уавӕр йӕ байгом кодта республикӕйы разамынд. Ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцыд ахуыры фӕткы дӕр. Зын у ахуыры, фӕлӕ тохы бацӕугӕ алцыдӕр зондзынӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды полицейӕгтӕ фӕфылдӕр кодтой сӕ практикон зонындзинӕдтӕ. Хӕсты быдыры арӕхстджынӕй куыд архайой, ууыл бакуыстой. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддаг республикӕйы цӕрджытӕ дзыхӕй-дзыхмӕ скъӕфынц ныр цалдӕр къуырийы. Абон дыууӕ ирон сержантӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон тӕрхондоны рахастой кӕронбӕттӕны уынаффӕ. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг, сӕхиуӕттӕ ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ уынаффӕимӕ разы не сты. Тӕрхондоны раз абон адӕм змӕнтын райдыдтой. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон тӕрхондоны зал дзаг у адӕмӕй. Се хсӕн, тӕрхон кӕмӕн хӕссынц, уыцы дыууӕ ирон сержанты хиуӕттӕ, ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Алчидӕр сӕ йӕ зӕрдӕ дары, лӕппутӕн раст тӕрхон кӕй рахӕсдзысты, ууыл. Фӕлӕ сержантты хиуӕтты хъынцъым тӕрхонгӕнӕджы зӕрдӕ нӕ фӕфӕлмӕн кодта. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены азымджынтыл банымадтой. Азымы дарджытӕ домдтой дзырдӕн тӕрхон, фӕлӕ уынаффӕ рауад карздӕр. Ӕлбегаты Зелимӕн стӕрхон кодтой ӕртӕ азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы иумӕйаг фӕткимӕ колонийы фӕбадын. Байсдзысты ма йын не фсӕддон цин, нӕ йын уыдзӕн паддзахадон оргӕнты кусыны бар дӕр. Сланты Арсенӕн та рахастой афӕдз ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы ахст адӕмы цӕрӕн колонийы арвитын. Мӕхи мын аласут фыццаджыдӕр. Науынӕй ратдзынӕ. Ма мӕм кӕсут. Науынӕй ратдзынӕ, ма мӕм цӕут, науынӕй ратдзынӕ. Науынӕй ратдзынӕ. Аххосджын нӕ уын зӕгъын. Нӕу аххосджыны бар уыд иронау. Никӕмӕ бавнӕлдта. Тӕрхондон цы тӕрхон рахаста, уый адӕмы банкъуысын кодта. Бӕрӕг куыд уыдис, афтӕмӕй Сланты ӕмӕ Ӕлбегаты лӕппуты хиуӕттӕ тӕрхоны цыдимӕ разы ӕппындӕр нӕ уыдысты. Абон сӕ масты дзӕкъул дӕр уымӕн атыдта, сӕ кӕуын бауромын сӕ бон нӕ уыд. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ӕлбегаты Зелимы ӕмбырды фӕстӕ ӕрцахстой, слестгӕнӕн изолятормӕ йӕ аластой къухцӕгты. Лӕппуйы хӕстӕджытӕ ӕмӕ зонгӕтӕ змӕнтын райдыдтой. Бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты ОМОН ӕмӕ полицӕйы кусджытӕ. Адӕмы басабыр кӕнын барадхъахъхъӕнджыты бон куы нӕ уыд, уӕд тӕрхондоны бӕстыхай ӕрӕхгӕдтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы митинг саразджытӕ та ӕрлӕууыдысты рацӕуӕны ныхмӕ ӕмӕ Зелимы раласын нӕ уагътой. Нету одного человека, в ком сердце есть. Мне не верится, что нету... Нет, вы меня не поняли. Я не могу поверить, что в республике нету хотя бы одного человека, у кого здесь сердце. Просто дайте мне возможность до дому доехать, чтобы вы своими глазами видели флешку, то, что этот офицер судился в 2003 году за аналогичное преступление. Вот вы сейчас говорите, что он неправильно вел работу нашему адвокату. Вы очень неправы. Вы ничего не знаете. Вы сюда пришли, мне рассказываете здесь сказки. Кому? Мне, как матери, Я уважаю, которая я пострадала. уважаю ваше положение. Моему пожалуйста. сыну, моему племяннику разбили нос, и он сидит на скамье подсудимых. Скажите мне, за что? Как я должна сейчас молчать и вас слушать? Скажите мне. дали, да? Моя мать умерла из-за того, что узнала, что ее внука посадили. Что мне делать? Скажите мне, ответьте мне на этот вопрос. Я не уйду отсюда. Вот пусть танком по мне пройдутся. Я не уйду, я не отпущу, я не выпущу его отсюда. Вы мне не даете гарантию, что его завтра не побьют, не прибьют в этом СИЗО. Тӕрхондоны раз знӕт адӕм бабирӕ сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ лӕппутӕн тӕрхон раст нӕу. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ ныффыстой Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгумӕ фӕдисы курдиат. Ӕххуыс сын кодтой суанг барадхъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг. В ходе следственных действий и слушаний неоднократно в грубой форме нарушались процессуальные действия. Главный обвинитель обвинения Катрич, главный свидетель обвинения Катрич открыто заявил о том, что на него оказывалось давление для дачи ложных показаний. Обвинение считаем сфабрикованным, а приговор незаконным. И дальше наши с вами подписи. Албегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсен сӕ азымыл сӕхӕдӕг дӕр нӕ басастысты. Сӕ тӕрхон дӕр растыл нӕ нымайынц. 10 боны дӕргъы сын фадат ис абоны уынаффӕйыл уӕлдӕр тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнынӕн. Хъулаты Юрий, Джиголаты Карина, Биджелты Берта, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола бындурон рацарӕзты фӕстӕ байгом. Ацы цаумӕ бирӕтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Циндзинад ӕрцыд куыд сывӕллӕттыл, афтӕ ныййарджытыл дӕр. Бирӕтӕн сӕ цӕссыг дӕр ӕркалд, ахӕм рӕсугъд бӕстыхаймӕ куы бакастысты, уӕд. Ног ахуыр аз ног скъолайы. Не сфӕлдыстадон къорд федта кадджын мадзал Табуафси. Бӕрӕгбоны тымбылджытӕ ӕмӕ урс бантытӕ. Райсомӕй раджы Кучиты Юрийы номыл дыууын ӕвдӕм скъолайы ӕрӕмбырд ис бирӕ адӕм. Ацы аз 600 ахуырдзауӕй фылдӕр ӕрбацыдысты ног райдзаст кълӕстӕм. Семӕ сты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Цалцӕггонд скъолайы се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ райынц. Бӕрӕгбонмӕ сабитӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм ӕрбацыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Я хочу пожелать нашим ребятам, которые продолжат свое обучение в этой школе, и особенно пожелать тем ребятам, которые сегодня впервые переступят порог этой школы, здоровья, успехов в учебе и чтобы всегда радовали своих родителей. Спасибо всем, успехов, здоровья всем. Цалцӕггонд бӕстыхай фенынмӕ ӕрбацыдысты, раздӕр дзы цы ахуыргӕнджытӕ куыстой, уыдон дӕр. Се хсӕн ӕнусырдӕг чи фӕкуыста, уыдон дӕр. Бирӕтӕ зӕгъынц, уырнгӕ дӕр сӕ нӕ кодта, скъола афтӕ йӕ хуызы скалдзӕн, уый. Дыууынырдӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ, ныййарджыты бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн горӕты, ӕнӕхъӕн Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбон. Тынг диссаджы рӕсугъд скъола нын балӕвар кодтой нӕ хицауад ӕмӕ тынг цин кӕнӕм, тынг ӕхсызгон нын у. Тыджыты Милана бахызт фарӕстӕм къласмӕ. Йӕ улӕфӕн бонты йӕ фӕндыд скъоламӕ тагъддӕр ӕрбацӕуын. Ныр райдзаст къласыл цин кӕны. Цалынмӕ бӕстыхай цалцӕг кодтой, уӕдмӕ ахуыр кодта дыууын ӕстӕм скъолайы. Ме мбӕлттӕн дӕр тынг фӕцыди сӕ зӕрдӕтӕм. Раздӕр дӕр тынг дзӕбӕх скъола уыди, фӕлӕ ерын куы рбацыдыстӕм, уӕд нӕ цӕсты ма кӕдӕм фӕкодтаиккам, уый нал зыдтам. Тынг нын цӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ скъолайы кълӕсты нымӕц фӕфылдӕр дыууын ӕртӕйӕ ӕртынмӕ. Уый руаджы сывӕллӕтты дыууӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнын нал хъӕудзӕн. Ахӕм диссаджы куыстытӕ бакӕнынӕн республикӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райста федералон программӕйы фӕрцы. Скъола ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ ахуырадон материалон бындурӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дзы ис хицӕн кълас. Скъолайы ис ног спортивон фӕз дӕр. Ивд ӕрцыдысты бӕстыхайы сӕр, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, уӕдӕ ӕддаг бакаст дӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Куыстытӕ хъуамӕ фӕудаиккой афӕдзы кӕронмӕ. Фӕлӕ Битарты Вячеслав хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй ахуыры азы райдианмӕ скъола уа цӕттӕ. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕндӕр скъолатӕм ма цӕуой, фӕлӕ сӕхи ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй афоныл бахизой. Ахуыргӕнджытӕн та ныр ис фадат ног кусӕнгӕрзтимӕ ӕмӕ техникӕимӕ архайынӕн. Построили спортивную площадку. Сарӕзтой ног спортивон фӕз, цӕмӕй хъарм рӕстӕджы скъоладзаутӕ физкультурӕйы урочыты уой сыгъдӕг уӕлдӕфы. Хӕрӕндоны дӕр баивтой кусӕнгӕрзтӕ, скъӕппытӕ. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр уыдзӕн фадат ацы скъолайы ахуыр кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола рагон у. Бындуры нывӕрд ӕрцыд 1937 азы. Уый фӕстӕ иу хатт дӕр бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ныр куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ йӕ цӕст дардта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ экологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕ. Касаты Таймураз куыстытӕ уыдта фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы бон дӕр куыстой 100 адӕймагмӕ хӕстӕг. Проектом было предусмотрена замена перекрытия. Куыд зонӕм, афтӕмӕй зӕронд скъолайы баззад афтид къултӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ егъау уыдысты, специалисттӕ хорз бакуыстой, ныр у рӕсугъд скъола. Бирӕ рӕстӕг фӕкусӕд, сывӕллӕттӕ дзы сӕхи дзӕбӕх дарӕнт ӕмӕ хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ исӕнт. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола иунӕг нӕу, ахӕм ӕхсызгон хабарыл сӕмбӕлдысты Елхоты цӕрджытӕ дӕр. Абон уым дӕр цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом ӕртыккӕгӕм скъола. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон ахадындзинад цы объекттӕн ис, уыдоны рацарӕзт нӕ республикӕйы дарддӕр цӕудзӕн. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон-экономикон райрӕзты хатдзӕгтыл абон ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Промышленнон куыстуӕтты базарадон рӕзт у авд ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хатт проценты, ӕфтиӕгты бӕрц та 14 миллиард сомы. 2018 азы райдианӕй ӕппӕты фылдӕр рӕзт ӕвдисынц згъӕрты ӕмӕ химион куыстады къабӕзты. Хъӕдгуыстгӕнджытӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ бафтыд хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хъӕбӕр нозтуадзӕг куыстуӕтты къухы. Стурвос чи дары ӕмӕ хи фермӕйы куыст чи кӕны, уыдон дӕр республикӕйы чысыл не сты. Хуымзӕххытӕ фӕпарахатдӕр сты 174 000 гектары онг. Бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадыл дӕр 16 ӕмӕ фондздӕсӕм хатт проценты бафтыд фаронимӕ абаргӕйӕ. Фӕхуыздӕр демографион уавӕр. Чи райгуырд, уыдоны нымӕц 12% фӕфылдӕр, чи амард, уыдонӕй, 338 адӕймаджы фылдӕр. Ныхас ма цыд Цӕгат Кавказы Суворовон училищӕйы арӕзтадыл. Уыцы нысанимӕ республикон исбонадӕй радих кодтой 16 гектары зӕхх. Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон полицейӕгтӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Райдыдтой абон кадджын митингӕй полицейӕгты ахуырадон центры. Ахуыртӕ арӕзт сты Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссариаты. Мӕнг хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ныхмӕлӕууӕг ӕрбабырсы ӕмӕ йын хъӕуы аккаг ныхкъуырд раттын. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ скодтой командыгӕнджытӕ. Разамонджытӕ ӕфсӕддонты цӕттӕдзинадӕй разыйӕ баззадысты. Ӕфсӕддон мӕнг тохы цаутӕ дарддӕр цӕудзысты Дайраны комы. Полицейӕгтӕ барадхъахъхъӕнӕн органтимӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны кусджытимӕ ахуырты руаджы банывыл кодтой се мгуыстад. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты ӕфсӕддон полицӕйы фыццаг ахуырадон центр Дзӕуджыхъӕуы фарон фыццӕгӕм декабры кӕй байгом, уый. Абон ӕфсӕддон полицийӕн райдыдтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Уыцы ахуырты мидӕг сӕхи равдыстой тынг хорз. Сӕ командиртӕ сӕ командирты зӕрдӕтӕм фӕцыди. Ацы сӕрмагонд ахуыртӕ арӕзт сты республикон комиссариаты нӕ горӕты мидӕг. Арӕзт уый тыххӕй ӕмӕ адӕмӕн дасдзинад цӕмӕй уа. Дзӕуджыхъӕуы Митькины уынджы дарддӕр ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Куыстытӕ кӕнынц политикон партийы хъӕппӕрисӕй. Бахатыдысты сӕм уынджы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Хӕтӕлтӕй 80 азӕй фылдӕр пайда кодтой, алырдыгӕй хъардтой, аскъуыдтӕ сты ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ дон арӕх нӕ уыд. Цӕрджыты, уыдон та фӕндзай бинонтӕй фылдӕр сты, уый тынг тыхсын кодта. Ныртӕккӕ зӕронд хӕтӕлтӕ нырыкконтӕй баивдзысты. Сӕ пайда кӕныны мгъуыд 30 азӕй къаддӕр нӕу. Куыстыты фылдӕр хай бакодтой, бон раздӕр хӕдзӕртты дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ ракалд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой сентябры мбисмӕ. Бирӕ бинонтӕ стӕм, райсомӕй-иу тыхтӕй амӕлттӕй нӕхи-иу нӕ хъуыддӕгтӕ-иу бакодтам. Тыхӕй мӕ дон-иу нӕ уыдис, зын уавӕртӕ уыдысты, дон-иу тыххӕй цыдис, сыхӕгтӕ ма-иу райсомӕй сӕ дон куы рауагътой, уӕд бынтондӕр-иу нӕм нӕ уыдис дон. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой дыууӕ регионалон операторы. Уыдон кусдзысты коммуналон хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕныныл, уыимӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Хауӕццӕгтимӕ баст рацарӕзт конд у федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Реформӕйы амынд куыд ис, афтӕмӕй уал бырон хъӕуы сӕмбырд кӕнын ӕмӕ йӕ фӕстӕдӕр бакусын. Архайдзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бырӕттӕ-иу фыццаг равзардзысты, хауӕццӕгтӕй ма кӕд исты саразӕн уа, уӕд сӕ ӕрвитдзысты ӕмбӕлгӕ куыстуатмӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2030 азмӕ нӕ бӕстӕйы цардыуагон бырон ныгӕнгӕ хъуамӕ мауал кӕной. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц саразын ног полигон, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм. Полигон хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй уӕлдӕфмӕ ӕвзӕр тӕф ма цӕуа. Уӕдӕ зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ цы хауӕццӕгты ис, уыдоны бӕрц дӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Регионалон операторты куысты домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дардзысты ӕрдзмӕ цӕстдарджытӕ ӕмӕ экологийы министрад. Дзӕуджыхъӕуы цы полигон ис абон. Бырӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц, уый, уый рӕхджы ӕрцӕудзӕн ӕхгӕд ӕмӕ йӕ бӕсты сараздзысты ног полигон, кӕцы уыдзӕнис ног закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕмӕ адӕмы абон цы курдиаттӕ ис, цӕй тыххӕй уыцы тӕф мауал уа, зӕгъгӕ, уыцы быроны тӕф мауал хъусой, зӕгъгӕ, уыцы курдиаттӕ хӕст ӕрцӕудзысты ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы регионалон оператор кӕй равзӕрстой, уыцы регионалон оператор немӕ ӕппӕтимӕ дӕр хорз кӕй бакусдзӕнис ӕмӕ адӕмӕн пайда кӕй уыдзӕнис, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Курскы драмон театры артисттӕ радзырдтой сӕ гастрольтӕ Дзӕуджыхъӕуы куыд ацыдысты, уый тыххӕй. Абон сарӕзтой пресс-конференци, скодтой дзы хатдзӕгтӕ сӕ балцӕн. Ӕрныхас кодтой, цавӕр цӕстӕй сӕм ракастысты цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕ, ууыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уазджытӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты фыццӕгӕм сентябры. Ам арвитдзысты иу къуыри. Сӕ гастрольтӕ байгом кодтой спектакль «Дикарь-ӕй». Уымӕй уӕлдай ма сӕ репертуары ис ахӕмтӕ, куыд «Ктуба», номер 13 ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕвӕрд Кот Леопольд. Дзӕуджыхъӕумӕ артисттӕ фыццаг хатт не ссыдысты. 30 азы размӕ Курскы театр уыд Цӕгат Ирыстоны. Райсом та дзуаппон гастрольтимӕ Курскмӕ араст уыдзысты Вахтанговы номыл уырыссаг драмон театры артисттӕ. Ахӕм сфӕлдыстадон цӕдис рауад гастрольты куыстӕн ӕххуысы федералон центры руаджы. Сӕ программӕ стыр гастрольтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ныридӕгӕн ссыдысты Уӕрӕсейы цалдӕр раззагдӕр театры, ныр та рад ӕрхӕццӕ Курскы артисттӕм. Цӕгат Ирыстоны фехтовани тынг парахат нӕу, фӕлӕ республикӕйы спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Хъесаты Маринӕ уымӕн ирд дӕнцӕг. Ӕхсӕз мӕйы размӕ Уӕрӕсейы шпажисткӕты хсӕн нымад ӕрцыд хуыздӕртӕй иуыл. Ивгъуыд мӕйы кӕрон та рамбылдта «Звезды Балтики», зӕгъгӕ, ерыстӕ. Спорты ацы хуыз куыд равзӕрста, уӕлахизтӕм фӕндаг ын чи амоны, ӕмӕ йӕ бӕллицты тыххӕй Хъесаты Маринӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Фехтовани бирӕтӕм кӕд ӕнцон кӕсы, уӕд ӕрмӕст фыццаг рӕстӕг. Спорты ацы хуыз ӕнцон нӕу. Йӕ сусӕгдзинӕдты тыххӕй хорз зоны Хъесаты Маринӕ, у дӕсны спортсмен. Цӕры ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы. Цыбыр рӕстӕгмӕ равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ уӕлахиздзаутӕ ныридӕгӕн бирӕ сты, фӕлӕ ӕрыгон чызг тырны бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм, стырдӕр уӕлахизтӕм. Сбортӕ кӕй хонынц, уыдонмӕ хауы 15 турниры. Дӕхи дзы куыд равдисай, цавӕр аргъ дын скӕной, уымӕ гӕсгӕ бахауӕн ис Европӕйы ӕмӕ дунеон ерыстӕм. Фыццаг цыппар турниры та райсӕн вӕййы ӕппӕты фылдӕр баллтӕ. Афӕдзы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзарынц хуыздӕр спортсменты. Хорз бӕрӕггӕнӕнты фӕстӕ та дарддӕры фӕндаг ӕнтыстджындӕр вӕййы. Фехтованийы секцимӕ Маринӕ йӕ мад ӕрбакодта. Уӕвгӕ йӕ мад та у уӕлдӕр къӕпхӕны тренер. Хъесаты Иринӕ Советон Цӕдисы иугонд командӕйы дӕр архайдта. Спорты фӕндаг куыд зын у, уый хорз зоны. Йӕ сывӕллӕтты дӕр спорты ацы хуыз бауарздзысты ӕмӕ йыл кӕй ацӕудзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Фӕлӕ ныр сӕ мады фӕндагыл цӕуынц йӕ дыууӕ сывӕллоны. Афтид фехтованийы сӕ нӕ ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ царды мидӕг куыд уой, сӕхи куыд дарой, уыдӕттӕ дӕр сын ӕмбарын кӕнӕм. Петербурджы ацыди турнир хуыйны «Звезды Балтики» ӕмӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дзы бацахстой хорз бынӕттӕ. Хъесаты Маринӕ райста ӕвзист майдан ӕмӕ уый йӕ фыццаг турнир у ӕмӕ дарддӕр махмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ дзӕбӕх сарӕхсдзӕни. Фадат ын и, дзӕбӕх кусы йӕ тренеримӕ. Хъесаты Маринӕйы тренировкӕтӕ иттӕг хорз кӕны. Йӕ тренеримӕ залы бирӕ сахаттӕ арвиты. Уый та дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ тренер дӕр разы у ӕвзонг чызджы ӕнтыстдзинӕдтӕй. Иумӕ кусынц шпагӕ кӕнӕ рапирӕйӕ раст куыд цӕвын хъӕуы. Ахуыр кӕнынц ног техникӕтӕ ӕмӕ сӕ кӕм ӕмӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Ныртӕккӕ ацы ӕрыгон ӕмӕ рӕсугъд спортсменкӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног ерыстӕм. Уыдзысты декабры Францийы. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн, Европӕйы чемпионаты архайджыты номхыгъдмӕ йӕ бахӕсдзысты ӕви нӕ. Уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы иугонд командӕимӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн дунейы чемпионатмӕ. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!